Ya'ahowu, Bapak, Ibu, saudara-saudari semuanya. Pada saat ini kami kembali menceritakan satu cerita rakyat Nias. Cerita ini judulnya Afökha Samaedo-maedogö. Ceritanya seperti ini. Meföna so sambua wongambato. Ya'ira andre dania ba wongambatöra ha sara-sara dödöra. Lö manö khöra fabali gera'era. Na möi ira fohalöŵö, fao-fao manö ira. Ya'ira andre dania kaoni khöra Ama Latuli'ö ba Ina Latuli'ö wo'omonia ira alawe. Gofu hadia ia halöŵöra lö manö lafalua na lö fangosara ua khöra. Duma-dumania, na möi wohalöŵö ba kabu Nama Latuli'ö, ba toröi Nina Latuli'ö ba nomo börö wondrinogöra. Dania na no awai halöŵö mangawuli göi Nama Latuli'ö, ba öra no asoso, tola tamane wanguma'ö, hatö si manga Nama Latuli'ö. Fefaora no ohau-hau manö dödöra, lö khöra fa'udusa. Da'ö dania wa'ohahau sibai dödöra ba wongambatöra. Samuza luo, samuza ma'ökhö, möi wohalöŵö Nama Latuli'ö. Ina Latuli'ö toröi furi mondrinogö. Irugi laluo me no asoso göra, ifehede khö Nama Latuli'ö Ina Latuli'ö. Imane, "Hu! Hu! No asoso göda angawuli." No si to'ua na meföna, umao-ao ira nahumede börö fandröndröu bolo mbenua. Ya'ia wai da'ö mangawuli Nama Latuli'ö ba manga ira. Börö no asoso göra. Mahemolu hözu, ifuli mofanö Nama Latuli'ö, möi ia wohalöŵö, ba ifuli zui toröi Nina Latuli'ö ba nomo, ba wondrinogöra, ihenagö göra ena'ö na mangawuli Nama Latuli'ö, hatö si manga ia. Irugi ae zi medölu kali, ilau da'ö Ina Latuli'ö, ero laluo na asoso göra, ifehede khö Nama Latuli'ö, ba zi lö mudöna-döna göi dania. Me inötö ifehede-hede Nama Latuli'ö, irongo-rongo na daoya narö mbaho. Bekhu sebua göi da'a. Ifondrongo-ndrongo me humede-hede Nina Latuli'ö khö wo'omonia. Idandro-dandroi, ibase-base, andre he göi gafökha samakuyu. Me ifehede khö wo'omonia dania Ina Latuli'ö, imane, "Hu! Hu! Ya'e khöda na daoya moroi ba dete mbawa mbaho." Itema imane, "Wu! Wu!" Iwalinga dongania Ina Latuli'ö, imane, "He, angawuli yomo, no asoso göda. Yö lau iza ndra'o. Tohare ma'e na daoya narö mbaho no ma'e." Igali-galiosi ia. Ibali'ö ia si mane sikhala donga Nina Latuli'ö. No fagölö-gölö sikhala. Ba me no ibali'ö ia, ifagölöisi sikhalania khö wo'omo Nina Latuli'ö. Möi ia yomo. No irugi yomo, ibe gönia tou Ina Latuli'ö. Manga daoya, irege abuso ia. Ba ero awai manga ia, ba imane khö Ina Latuli'ö, "Yue da möi ndra'odo, mofanödo, möido wohalöŵö." Furi'ö dania, tohare Nama Latuli'ö. Imane khö Nina Latuli'ö, "He Ina Latuli'ö, ha wa lö hede-hedeu khögu, lö fehededo, iza ye luo?" Manaere ye luo, ha wa lö ökaonido. Hadia no asoso khöda? Ia no ba dörö no manga ndra'ugö no mege. Ia lö si manga ndra'odo, ofena mangawuli ya'i ndra'o ba iada'a. E ba dörö si manga-manga ndra'ugö no ma'e So'aya. Hadia tenga ya'ugö hö? Ia lö si manga ndra'o. Ya'ia wa'i da'ö. Irege me dölu kali alua si mane da'e. Ero ifehede ndrongania ina Latuli'ö, da'ö zanemanema na dao ia moroi ba mbawa mbaho. Ifondrongondrongo ba ero irongo na ikaoni wo'omonia ina Latuli'ö, fadorodoro ia dania, ifagaligalio'ö ia, ibali'ö ia, ifagölöisi zikhalania khö wo'omo nina Latuli'ö. Dania na no ifagölöisi zikhalania, ba owena fakohikohi ia möi ia yomo khö nina Latuli'ö. Manga ia irege abuso ia. Akao ae dödö nama Latuli'ö. Imanemane khö wo'omonia ina Latuli'ö, "He ina Latuli'ö, haniha manö khöu zi mangamanga khögu andre yomo? Onekhe göi nama Latuli'ö." Imane dania ama Latuli'ö no mane, "Ötandroi ha ina Latuli'ö. Alö mbowoa, ö'auhumi, ö'oyoisi ia, öbe ba holahola galitö. Da'oyo'oyo ia. Dania na no asoso khöda, öfehede khögu, ötandroi ha, bowoa soyo'oyo andrö dania na so niha si möi ba da'a khöu, ö'oro'ö khönia, be khönia." Ömane khönia dania, "Yae gömö." Idehedehe wa'ine ina Latuli'ö ifalua. Me no irugi dalu laluo, fehede khö wo'omonia imane, "Hu! Hu! Haniha zanemanema na dao ia moroi ba narö mbaho?" I'aliolio khö ia khöda na dao ia mofanö möi ia yomo börö me imanga. Imane ina Latuli'ö, "Alio khö manga ita." Imane Beladi, "Lau iza ndra'o." Tohare Belada. Börö me no ibe'e khönia aka'aka ma'e fo'omonia no ma'e ama Latuli'ö. Ihalö mbowoa no ma'e si no i'oyoini moroi ba holahola galitö, i'oro'ö khö na dao ia no ma'e. Börö me bekhu, börö me afökha, lö i'ila wa töni mbila da'ö. Itema moroi ba danga nina Latuli'ö. Me itema, "Hadia khöu mbowoa si no oyo'oyo?" Koci yaŵa dete dangania, koci, faemali ia, "Yö mate ama, mate ama." Moloi khöda na dao ia no ma'e, ifuli ia ba nahiania ba mbawa mbaho. I'otarai da'ö dania, me no labe'e khönia mbowoa saukhu, lö ye mangawungawuli ia, lö ye möimöi ia khö nina Latuli'ö. No mangawuli nama Latuli'ö, isofu ia, "Hewisa no lau hö no ma'e?" Iŵa'ö, "Noa, duhu niŵa'ö, tenga ya'ugö da'ö. Bekhu, na dao ia moroi ba dete mbaho." Si mane da'ö, maedo-maedo da'a. Moguna ia khöda ero zamösana. Tenga ha meföna da'a. Khöda göi ma'ökhö, töra-töra ba zaman teknologi si so ya'ita iada'a. Oya zi tobali famakiko. Oya zi tobali famaelungu. Da'ö na lö khöda fa'onekhe, lö khöda fa'atuatua, lö khöda fondrorogö, ba tola tekiko ita, tola alua wa'udusa bakha ba wongambatö. Börö da'ö ira talifusögu, töra-töra ba zi no mongambatö. angeraigö wongambatö, böi elungu ndra'ugö, he ndra'ugö ndra matua, he ndra'ugö ndra alawe. Otödömara fadi ndra'ugö, börö no ifasui ita afökha, ifaigi-faigi ita, lö iröi ita, bongi ma'ökhö. Da'ö so ba gamaedola, otödö zo gini-gini, otödö zo gene-gene, otödö ndrögö nono alawe. Böi elungu ndra'ugö, rorogö ndra'ugö, böi fakiko ndra'ugö, angeraigö ngambatöu, angeraigö nono, angeraigö zatuau, angeraigö dalifusöu. Elungu ndra'ugö ba zedöna mamaelungu. Hulö si mane da'ö, gunania maedo-maedo da'a, si oföna ma'andrö saohagölö, ya'ahowu.